פיין, אונז האלט מיר דא דף קטז עמוד ב'. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם שהכל נהיה בדברו. אזוי. די מעשה, אונז האלט מיר אינמיטן א שמועס, מ'האט ממש געסטאפט נעכטן אינמיטן א שמועס, און דאס איז צו סתם די גמרא איז געגאנגען אביסל off topic וועגן אז די אז so מ'רעדט פון א במה, א גוי מעג מקריב זיין ביי במה, רבא'ס instructions פאר די מאמע פון שבור מלכה וויאזוי מען בויט א במה האט ער געזאגט מ'זאל נעמען נייע זאכן נייע כלים נייע האלץ, איז זאגט די גמרא אז לכאורה א ביי א במה דארף מען נישט האבן קיין נייע זאכן. אונז האלט מיר די ערשטע ברייטע שורה אז רבי אלעזר בן שמוע האלט אז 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 איז געשטאנען אין די ערשטע שורה אז פאר די מזבח דארף מען נוצן כלים וואס מען האט נאכנישט געהאט גענוצט פארדעם. פרעגט די גמרא והא מודה רבי אלעזר בן שמוע בבמה אז ביי א במה דארף מען נישט האבן קיין נייע כלים דתניא כתב אחד דמביאתן דוד לארנון במקום שכלי זהב משקל 600 איז 600 האט דוד המלך געצאהלט פאר די מקום המזבח, וכתיב ויקן דוד את הגורן ואת הבקר בכסף שקלים חמישים, so האט ער עס געקויפט פאר פופציג, האט ער עס געקויפט פאר 600, okay, מען רעדט דארט גורן ארוונה היבוסי וואס דאס איז געווען די פלאץ ווי eventually גייט ווערן די בית המקדש, אבער דארט האט דוד המלך געבויט א מזבח. און ער האט עס געקויפט פון דעם גוי פאר אדער 600 אדער פאר 50. הא כיצד? גובה מכל שבט ושבט חמישים, שהן שש מאות. נישט קיין קיין, 12 times 50 איז וויפיל? 600, אזוי ווי ס'שטייט אויף יעדע זייגער, right? איז רבי אומר, און ממילא דאס האט גענומען פון יעדע שבט, רבי אומר, בשם רבי יוסי בן דוסתאי, בקר ועצים ומקום מזבח בנויין, וכל הבית כולו בשש מאות. so, דארט ווי ס'שטייט איז געווען 50 רעדט דארט אז ער האט געקויפט די בקר, ער האט דארט געהאלטן אינמיטן פלאוען זיין field, so ער האט געהאט דארט א plow, ער האט געהאט די אקסן, ער האט געהאט די פעלד, דאס האט געקאסט, די מקום מזבח האט געקאסט 50, די rest האט געקאסט 600, די rest פון די גאנצע קעמפוס. אזוי זאגט רבי יוסי בן דוסתאי, רבי אליעזר בן שמוע אומר, בקר ועצים ומקום מזבח בנויין, וכל הבית כולו בשש מאות. דכתיב, ויאמר ארוונה אל דוד יקח ויעל אדוני המלך הטוב בעיניו וראה הבקר לעולה והמרוגים וכלי בקר לעצים. okay, איך בין אבער מסופק דא א מינוט, וואס זאגט רבי יוסי אנדערש? וואס זאגט ער? נישט קלאר דא אין די גירסא, די גירסא איז אביסל messed up. so רש"י פרובירט עס צו פיקסן. אה! זייער גוט, beautiful. דאס איך messed up, רש"י זאגט אויך messed up. רש"י זאגט ברייתא זו משובשת בספרים. okay, so ס'איז משובשת. אבער איך וויל נישט איך קען נישט יעצט זיצן אויף דעם צופיל, על כל פנים וואס דא קומט אויס אין די גמרא איז, ס'איז א סתירה צוויי פסוקים, וויפיל האט געקאסט די גאנצע פלאץ? האט עס געקאסט 600 אדער עס קאסט 50? so די ערשטע מהלך אין די גמרא איז אז ס'קאסט 50 פאר יעדע שבט equals 600. די אנדערע מהלך אין די גמרא איז אז ס'ווענדט זיך וואס, די גאנצע קעמפוס האט געקאסט 600, די מקום המזבח האט געקאסט 50, און included אויך אין די 50 איז געווען די בקר וואס מ'האט געברענגט אלס קרבנות, און די העלצער וואס ער האט גענוצט אלס אקער אייזן, וואס דאס האט מען גענוצט צו בויען די מזבח. למעשה זעט מען דא אז די מזבח האט מען געבויט מיט used העלצער וואס מ'האט יעצט גענוצט פאר אקער. פארוואס האט רבא געזאגט מ'דארף גיין צו די ים נעמען שרטון, נעמען נייע mud און בויען מיט דעם א מזבח, און נעמען נייע אייזן און בויען מיט דעם, פארוואס דארף מען עס האבן? מ'קען דאך נוצן, ביי א במה קען מען דאך נוצן, ס'איז די זעלבע רבי אלעזר בן שמוע וואס זאגט עס. זאגט די גמרא, רבא אמר לך ניין התם נמי בחדתי, ס'איז געווען נייע כלים. מען האט עס נאך קיינמאל נישט געהאט גענוצט. מאי מוריגים? וואס מיינט מוריגים? ס'איז עפעס וואס מען נוצט צו דרעשן די תבואה. אמר עולא, מטה של תרבל, און זאגט די גמרא זייער גוט, איך דארף נאר איין קליינע פיצי זאך וויסן, וואס מיינט א מטה של תרבל? זאגט די גמרא אמר אביי, איז עס די קרקעסע, די דיישן די שעה. So basically ס'איז א so ס'הייסט א עז וואס איז אביסל דארפסט קענען reconstruct ן וואס דאס איז, אבער basically צו דרעשן די תבואה דאס מיינט צו separate ן, יא מ'גייט מיט א אקס און נאכדעם נעמט מען אזא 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 platform אזא און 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 they separate די kernels פון די פון די שאף יא, איז יעצט ווי אזוי טוט מען דאס? מען קוועטשט עס, so ס'איז עפעס איז דא עפעס א ציינער, דער איז די קערקעס ער האט ציינער, און בקיצור דאס הייסט מריגין. דאס הייסט א rake? אסאך זאכן האבן ציינער, איך האב אויך ציינער. זאגט די גמרא ווייטער, אמר אביי מאי קרא, הנה שמתיך למורה חרוץ חדש בעל פפיות. פיין. מקרי ליה רבא לבריי. ורמי ליה קרא אהדדי. כתיב ויתן דוד לארנון, וכתיב ויקן דוד לארנון. די אנדערע דאס איז 600 דאס איז 50 הא כיצד גומר כל שש חמישים, שש שש מאות. וקטע קשיא אהדדי די גמרא האט גארנישט געהאלפן פארוואס ווייל התם כסף והכא זהב, אלא הכי קאמר גובה כסף במשקל 600 זהב. Okay, so, לאמיר פשוט געבן א פיצי סיכום וואס דא שטייט. די גאנצע שמועס איז דא אריינגעקומען ווייל מ'רעדט דא פון א במה. און א במה האט רבא געגעבן instructions פאר די גוי וויאזוי צו בויען, האט ער געזאגט מ'זאל נעמען נייע mud, מ'זאל נעמען נייע כלים. די גמרא, פארוואס דארף מען נייע? לכאורה פאר א במה קען מען נוצן used, ווי מ'זעט האט דוד דארט גענוצט, האט דוד דארט גענוצט פאר די גורן ארוונה היבוסי האט ער גענוצט די די אקער האט ער גענוצט צו בויען א מזבח. זאגט די גמרא ס'נישט אמת, די אקער האט ער נישט גענוצט פאר דעם. ס'איז געווען א נייע אקער, יעצט יא אבער ס'איז געווען א נייע, וואס מיינט מריגין? מריגין מיינט א עיזא דקרקעתא, און נאכדעם בכלל לכאורה די סתירה וואס מ'האט יעצט געהאט פארענטפערט אז ס'שטייט 50 און ס'שטייט 600 איז צוויי תירוצים געווען אויף דעם, איינס איז געווען אז 50 פון יעדע שבט equals 1200, האט די גמרא געזאגט למעשה איז נאכאלץ דא א סתירה ווייל דאס איז זילבער דאס איז גאלד, האט די גמרא געזאגט ער האט גענומען 600 ער האט גענומען זילבער אין די weight פון 600 שקלים פון גאלד. So די so די די פראדוקט איז געווען זילבער אבער אין די worth פון 600 שקלים פון גאלד. די אנדערע תירוץ איז געווען אז די מזבח און די אקסן און די כלים האבן געקאסט 50 און די רעסט האט געקאסט 600. זאגט די הייליגע, ס'איז געשטאנען אין די משנה, קדשי קדשים נאכלים בכל מחנה ישראל. ווי האט מען געמעגט עסן אין די מדבר קדשים קלים, דאס איז א תודה מיט א שלמים מיט די קרבנות, דאס האט מען געקענט עסן אין גאנץ מחנה ישראל, אמר רב הונא בכל מקומות ישראל. אבל מחנה לא הוה. ס'איז נישט געווען קיין מחנה אין די מדבר, מחנה ישראל. פשט איז, קדשי קדשים האסט געקענט עסן אין די משכן, און קדשים קלים האסט געקענט עסן ווי דו ווילסט. זאגט די גמרא אזוי, איתיביה רב נחמן לרב הונא, און מחנות במדבר לא הוה, נישט געווען קיין מחנות במדבר והתניא, כשם שמחנות במדבר, אזוי ווי ס'דא מחנות במדבר, כך מחנה בירושלים, אזוי איז דא מחנות אין ירושלים, אז וואס? מירושלים להר הבית איז מחנה ישראל, מהר הבית לשער ניקנור איז מחנה לוויה, מכאן ואילך מחנה שכינה ואין הן כלום שבמדבר. איז איז איך פארשטיי נישט. איז אוודאי פארקערט, אין דעם ברייתא שטייט אזוי ווי עס איז געווען מחנה ישראל אין די מדבר, וואס דאס אוודאי ווייסט יעדער איינער וואס שטייט אפען אין חומש אז עס איז געווען מחנה ישראל, איז אין אנדערע ווערטער, דאס אז אזוי ווי עס איז געווען מחנה ישראל האט מען נאר געקענט עסן קדשים קלים אין מחנה ישראל, איז אזוי אויך יעצט אין ארץ ישראל איז קען מען עסן קדשים קלים אין ירושלים, ירושלים האט א דין מחנה ישראל. נו, זעסט אז די מדבר איז מחנה ישראל. איז נישט פשט, א איד האט ארויסגעסטעפט אין מחנה ישראל האט ער נישט געמעגט עסן קיין קדשים קלים דארט. זאג מיר ביסט גערעכט. אלא אימא בכל מקום מחנה ישראל. אז יעדע פלאץ ווי די אידן רוען הייסט מחנה ישראל. גמרא פשיטא. זאגט גמרא ניין, מהו דתימא איפסיד ליה ביוצא קא משמע לן. פשט אזוי, וואס טוסטו אויב ס'רוקט זיך די מחנה? איז יא, so די הלכה איז אז דו האסט א שטיקל פלייש קדשים קלים, דו נעמסט עס ארויס פון ירושלים, די הלכה איז אז דאס ווערט פסול, מ'טאר שוין נישט עסן. יעצט, וואס איז אויב דו ביסט אין די מדבר, און מ'מעג עסן בכל מחנה ישראל, און די מחנה האט זיך גערוקט? יעצט, מעגסטו ווייטער עסן אדער נישט? זאגט די גמרא אז יא, דאס מיינט בכל מקום איז מחנה ישראל. איי, זאגט די גמרא ווער זאגט? ואימא הכי נמי, אפשר נישט. אמר קרא ונשא אוהל מועד אף על פי שנשא אוהל מועד. אז ווען די אוהל מועד רוקט זיך, ס'האלט אלע מחנות, ער איז די אוהל מועד, די אנדערע איז די מחנה לוויה, די אנדערע איז מחנה ישראל, אלעס רוקט זיך as we're going און ממילא אפילו א מינוט צוריק ווען דו וואלסט דאס ארויסגענומען וואלט די הלכה געווען ס'וואלט געווארן פסול ביוצא, איז אמר רב הונא אז במדבר איז נישט דא קיין מחנה ישראל, וואס הייסט ס'איז יא דא א מחנה ישראל, נאר ווען די מחנה רוקט זיך, רוקט זיך אלע דינים מיט מיט דאס. תנא רבי שמעון בר יוחאי אומר, עוד אחרת היתה, ס'איז געווען נאך א מחנה, א פערדע מחנה, so אונז ווייסן מיר איז דא מחנה לוויה, מחנה שכינה, מחנה לוויה, מחנה ישראל. אין די בית המקדש איז דאס די עזרה, דאס איז מחנה, so ניין, ס'איז דא די היכל, וואס דאס איז מחנה שכינה, ס'איז דא די עזרה וואס דאס איז מחנה לוויה, און ס'איז דא, ניין, ניין sorry, נישט אזוי. די עזרה איז מחנה שכינה, הר הבית איז מחנה לוויה, און ירושלים איז מחנה ישראל. אזוי איז עס היינט. אין ירושלים. אין מדבר איז געווען די זעלבע זאך. די משכן, די חצר איז מחנה שכינה, ארום דעם איז געווען מחנה לוויה, און ארום דעם איז געווען מחנה ישראל. יעצט איז זאגט די גמרא אין די בית המקדש איז דא א פערדע, און דאס איז אינדערויסן פון די עזרה, דאס איז אין די עזרת נשים, דאס איז שוין, דאס איז נאך א דרבנן'דיגע מחנה. ועוד אחרת היתה וחיל עזרת נשים היא. ולא יעונשין עליה, אבער שוין קיין עונש אויף דעם ווייל ס'איז נאר א דרבנן. okay. זאגט די גמרא און בשילה לא היו אלא שני מחנות בלבד, אין שילה איז נאר געווען צוויי מחנות. זאגט די גמרא הי מינייהו לא הוה, וועלכע מחנה איז נישט געווען? יעצט פארשטייט זיך מחנה שכינה איז געווען, ווייל ס'איז געווען א משכן. so וועלכע איז נישט געווען? איז נישט געווען מחנה לוי אדער נישט געווען מחנה ישראל? אמר רבה מסתברא מחנה לוי הוה, ס'מוז זיין מחנה לוי געווען. דאי סלקא דעתך מחנה לוי לא הוה, נמצאו זבין וטמאי מתים משתלחין חוץ למחנה אחת, והתורה אמרה ולא יטמאו את מחניהם, תן מחנה לזה ומחנה לזה. ווען די תורה רעדט פון א זב און א טמא מת, איז זאגט די תורה, זאגט די תורה לא יטמאו את מחניהם, מחניהם מיינט יעדער איינער האט דאך זיין מחנה, און ממילא יעצט א זב איז משולח נאר פון מחנה לוויה, I'm sorry, א טמא מת איז משולח נאר פון מחנה שכינה, so א טמא מת מעג זיין א מחנה לוויה, וועגן דעם מעג א טמא מת היינט ארויפגיין אויף הר הבית, אבער נישט קיין בעל קרי אדער א זב אדער א נידה אדער א יולדת, right? so so א טמא, נאר א טמא, א טמא מת איז נאר משולח פון מחנה שכינה, און א און א טמא טמא יוצא מגופו, א בעל קרי לאמיר זאגן א זב, איז משולח פון מחנה לוי אויכעט. איז אויב אזוי מוז זיין אז ס'איז געווען א מחנה לוי, ווייל ס'קען נישט זיין אז די טמא מת און די זב זענען ארויס צו די זעלבע פלאץ, ווייל די טמא איז מחניים, יעדער איינער האט זיך זיין מחנה. אמר ליה רבא אלא מעתה, מאי? מחנה ישראל לא הוה. so וועלכע גייסטו אוועקנעמען? מחנה ישראל נמצאו זבין ומצורעין משתלחין למקום אחד. okay, איז אויב אזוי די זב און די מצורע, די זב וואס ער איז אין מחנה ישראל, און די מצורע וואס ער איז ארויס פון מחנה ישראל, גייען ביידע אנקומען אינדרויסן פון מחנה ישראל, ווייל אויב דו זאגסט אז ס'איז נישטא קיין מחנה ישראל, ווי גייסטו שיקן די זב? אין מחנה לוויה קען ער דאך נישט זיין, גייסטו אים ארויסשיקן צוזאמען מיט די מצורע? ס'קען נישט זיין, והתורה אמרה בדד ישב שלא ישב טמא אחר אמו. okay, פשוט מ'זאל דא פארשטיין. אונז האבן גערעדט ס'דא דריי מחנות, מחנה שכינה, מחנה לוויה, מחנה ישראל. לאמיר רעדן אין די מדבר, איז דאס די משכן, און ארום דעם, און מחנה ישראל. אין ירושלים איז simpler. יא, ירושלים איז עס עזרה, הר הבית, ירושלים. so, די הלכה איז פשוט דאס, אז א טמא מת טאר נישט אריינגיין אין די עזרה, א זב טאר נישט אריינגיין אויף הר הבית, און א מצורע טאר נישט אריינגיין אין ירושלים. זאגט די גמרא, איינע פון די דריי האבן געפעלט אין שילה. זאגט די גמרא וועלכע? מוז ארויסנעמען די לוויה, so דאס וואלט געווען די equivalent פון הר הבית, קומט אויס אז דער טמא טמא מת דארף ארויסגיין קיין ירושלים, אין שטאט, צוזאמען מיט די זב. ס'איז נישט משמע אזוי, ווייל אין די פסוק שטייט זיי האבן צוויי אנדערע מחנות. okay, so יעצט exist מחנה לוויה, דאס איז הר הבית, ווי דארט שיקט מען ארויס די טמא מת, און נאכדעם איז דא ירושלים וואס דארט שיקט מען ארויס די זב. זאגט די גמרא okay אבער ס'פעלט איינס, וועלכע גייט פעלן? מוזטו זאגן אז ס'פעלט ירושלים. okay, so די מצורע שטייט אינדערויסן פון ירושלים, מ'גייט אהין שיקן מיט אים די זב. וואס איז נישט דא קיין ירושלים, און די זב קען דאך נישט גיין אויף הר הבית ווייל ס'איז דא א מחנה לוויה. זאגט די גמרא צרה איז ווי א בארג, שטייען די זב און די מצורע שטייען צוזאמען. דאס טאר נישט זיין. פארוואס? ווייל בדד, די מצורע דארף זיצן אליין. איז וואס וועט זיין זאל? אלא לעולם כולהו תלתא הוו, ס'מוז זיין אז אלע דריי געווען. ומאי לא היו אלא שתי מחנות לקליטה. אז וואס? אז א א ס'האט נישט מחנה לוויה האט נישט גע serve ט אלס ערי מקלט. זאג מיר, בכלל די במדבר הוה קליטה, מחנה לוויה, הוה קלטה מחנה לוויה, אינעם מדבר האט מחנה לוויה גע serve ט as ערי מקלט, האט איינער געהארגעט איינעם בשוגג, איז דא זעקס ערי מקלט, ס'איז געווען איינס, ס'איז געווען 42, ס'איז געווען זעקס, אנדערע מיני, אבער ס'איז געווען אויכעט, אונז געפין מיר יעצט אויס, אז מחנה לוויה, דהיינו הר הבית, איז ערי מקלט. און אין שילה האט עס נישט גע serve ט די function. שימוני די מדבר יא אין. והתניא, ושמתי לך מקום בחייך. אז ס'איז דא א פלאץ בחיי פון משה רבינו וואס דארט האט נאכנישט קולט געווען any פון די ערי מקלט, אפילו די ערי מקלט אז יעבד למשה, דריי בעבר הירדן האבן נאכנישט קולט געווען בחיי פון משה, אזוי ווי ס'שטייט אין די משנה אין מכות, איז אבער ושמתי לך מקום בחייך אז ס'איז דא עפעס א מקום. וואס איז דאס? מקום במקומך. אז די פלאץ וואס איז מחנה לוויה, דאס איז מחנה לוויה ווייל משה רבינו איז דער לוי וואס וואוינט אין מחנה לוויה, זאגט אים דער אייבערשטער ושמתי לך מקום, דיין מקום מיט דיך אין דיין מחנה, דארט קען איינער שיונה שם הרוצח. מלמד שמגלים במדבר להיכן גואל למחנה לוויה, מכאן אמרו בן לוי שהרג גואל מפלך לפלך. אז דער בן לוי אליין וואס האט געהארגעט, ווייל דער אייבערשטער זאגט פאר משה רבינו מקום לך, אז אויב דו הרג'סט איינעם בשוגג, די וואכעדיגע פרשה משה רבינו הרג'ט איינעם במזיד, אבער אויב משה רבינו וואלט געהרג'ט איינעם בשוגג, וואס פארשטייט זיך אינו הקדוש ברוך הוא מביא תקלה על ידי צדיקים, אבער אויב וואלט ער ווען, זאגט אים דער אייבערשטער שמתי לך מקום, don't worry דו ביסט covered, כ'האב פאר דיך א מקום, ווי? לך מקום, מיט דיך אין דיין מקום, אין מחנה לוויה, און ממילא משה רבינו לויפט אוועק צו זיין הויז, אפשר דארף ער גיין צו אהרן'ס הויז, אבער אויב ער גייט ארויס איז דאס איז אים קולט. גולה מפלך לפלך, ואם גולה לפלכו, און אויב ער גייט צוריק צו זיין אייגענע province, פלכו קולטו מאי קרא אמר רב אחא בריה דרב איקא, כי בעיר מקלטו ישב עיר שקלטה כבר, אפילו זיין שטאט שקלטה כבר, דאס גייט אים ווייטער קולט זיין און דאס serve ט אלס זיין אייגענע ערי מקלט, און שוין. זאגט די הייליגע גמרא ובאו לגלגל, מען איז געקומען קיין גלגל, וואס איז דעמאלטס געשען, האט זיך געטוישט די קרבנות, אין די מדבר איז געווען קרבנות ציבור, עס איז געווען קרבנות יחיד. מיר קומען קיין גלגל, זאגט די משנה, ענדיגט זיך די מעשה. ס'איז געווארן א איסור הבמות, number one, ס'איז געווען א איסור הבמות, I'm sorry, ס'איז געווען א היתר הבמות. אין די מדבר איז געווען א איסור הבמות, אין גלגל איז געווארן א היתר הבמות. וואס נאך איז געשען דארט? לאמיר זען. תנו רבנן, כל נדר ונידב היה קרב בבמה. יעדע זאך וואס מ'ברענגט בנדר ונדבה, למשל, א עולה און א שלמים, וואס דאס איז בא בנדר ונדבה, דאס קענסטו ברענגען אויף דיין במה אין דיין backyard. שאין נדר ונידב, לאמיר זאגן א חטאת מיט א אשם, אין קרב בבמה. מנחה ונזירות זענען קרבים בבמה דברי מאיר. so נזירות גייט דא זיין א שטיקל א אינטערסאנטע נשמה'לע. ווייל א נזיר, ערשטנס, א נזיר ברענגט אפאר מיני קרבנות. ער ברענגט עולות מיט שלמים'ס און ער ברענגט א חטאת מיט א אשם. so יעצט, די פראבלעם איז, איז אזוי, לאמיר רעדן א מינוט פון זיין עולה. זיין עולה איז א קרבן חובה. אבער אבער ס'איז א קרבן, ס'איז בא בנדר ונדבה, right? so מצד אחד איז עס א חובה, ווייל ער איז מחיוב עס צו ברענגען, so ס'הייסט א קרבן חובה. on the other hand איז בא בנדר ונדבה. on the flip side איז אז אפילו זיין חטאת איז א נדבה אויך. פארוואס? ווייל בדרך כלל א מענטש ברענגט א חטאת ווייל ער האט געזינדיגט, ער איז חייב חטאת. א נזיר האט דאך ער האט זיך אליין אריינגעלייגט אין א position פון ברענגען א חטאת. right? דיין איינציגסטע וועג פון ברענגען א חטאת איז מחלל שבת בשוגג. אדער טון א אנדערע עבירה בשוגג. א נזיר האט גארנישט געטון wrong. פארקערט, בעצם א וועג ווי אזוי א מענטש וויל ברענגען א חטאת קען ער מנדב זיין א חטאת. אזוי זאגט די גמרא אין נדרים. אז רבי שמעון האט געזאגט אז ער פלעגט איינער אז צדיקים, רבי שמעון, אז צדיקים ווילן ברענגען א חטאת, זענען זיי נודר, זענען זיי נודר, ווערן זיי א נזיר, אזוי קענען זיי ברענגען א חטאת. ווייל ער וויל דאך ברענגען א חטאת. so איך זעה דא דריי מהלכים וואס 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 מ'קען טון מיט א נזיר. אדער קען מען זאגן איז כולו נדבה, ווייל אלץ איז זיין אייגענע voluntary דאס. אדער קענסטו זאגן איז אלעס חובה, ווייל סוף כל סוף אפילו זיין עולה איז איז א חובה. אדער קענסטו זאגן אז זיין עולה אין די שלמים עט האבן א דין נדבה, און זיין חטאת אין די אשם עט האבן א דין פון א חובה. כ'מיין די גמרא גייט האבן אלע דריי options. אה, לאמיר גיין. זייער גוט, beautiful. איז לאמיר זען. איז ווי זעמער אונז דא? חכמים אומרים, so ווי זעמער אונז? אה, איז לויט ר' מאיר איז מנחה, מנחה איז נאך א שאלה, מנחה נזירות קרבים בבמה. okay. דברי ר' מאיר, חכמים אומרים, לא קרבו יחיד אלא עולת ושלמים בלבד. so, די חכמים so far זענען מסכים מיט ר' מאיר. לאמיר זעהן. לא קרבו יחיד אלא עולת ושלמים בלבד. אה. און די מחלוקת איז נזירות ומנחה. רבי יהודה אומר, כל שהציבור והיחיד מקריבין, באוהל מועד שבמדבר, מקריבין באוהל מועד שבגלגל. יעדע זאך וואס די ציבור מיט די יחיד ברענגען אין די אוהל מועד, ברענגט מען אין די אוהל מועד אין גלגל. ביז יעצט האבן אונז נאר גערעדט וואס מען ברענגט אויף א במה. אונז האבן נישט געברענגט, אונז האבן נישט גערעדט וואס מען ברענגט אויף די במה גדולה. יעצט גיימיר רעדן, ביז יעצט האבן מיר גערעדט וואס קענסטו ברענגען אויף דיין במה אין דיין backyard, קענסטו ברענגען א נזיר, קענסטו נישט ברענגען א נזיר, ס'איז א גוטע שאלה. יעצט פרעג, גיימיר אונז אריין אין נאך א זאך, וואס, וועלכע קרבן קענסטו ברענגען אויף די במה גדולה? זאגט רבי יהודה, כל שהציבור והיחיד מקריבין באוהל מועד שבמדבר, מקריבין באוהל מועד שבגלגל. ס'איז די זעלבע זאך, די במה גדולה. מה בין אוהל מועד שבמדבר לבין אוהל מועד שבגלגל? אוהל במועד שבמדבר לא היו במות מותרות, אוהל מועד שבגלגל לא במות מותרות, ובמות בראש גגו. און די במות בראש גגו לא היו מקריב אלא עולה ושלמים. און די במות בראש גגו קען מען נאר ברענגען עולה ושלמים, וואס לכאורה איז אזוי ווי ר' חכמים. די part. So רבי יהודה אין די נקודה זאגט ווי די חכמים, יעצט רבי אז מ'קען נאר ברענגען א עולה און א שלמים בראש גגו, און מה שנוגע לבמות ציבור, במות ציבור ברענגט מען anything אין גלגל. קענסט ברענגען א חטאת מיט א אשם מיט א תודה מיט א שלמים, קענסט ברענגען וואס דו ווילסט. Anything וואס א איד האט געברענגט אין מדבר קען קענסטו קען א איד ברענגען אין די אוהל מועד בגלגל. חכמים זאגן ניין. כל שהציבור מקריבין באוהל מועד שבמדבר מקריבין באוהל מועד שבגלגל, נאר די ציבור, נאר קרבנות ציבור. וכאן וכאן לא קרבן יחיד אלא עולה ושלמים בלבד. So, לויט די חכמים, די צווייטע חכמים, איז אין די אוהל מועד שבגלגל האט מען נישט געברענגט קיין קרבן ציבור, קיין I'm sorry, קיין קרבנות חובה פון א יחיד. פשט איז אזוי, די וואס א ציבור האט געברענגט אין די מדבר האט די ציבור געברענגט אין גלגל. דאס מיינט די די אלע אלע קרבנות וואס די ציבור דארף ברענגען. So קרבנות ציבור קען מען ברענגן אין די אוהל מועד, קרבנות יחיד קענסטו אויך דארט ברענגן נדרים און נדבות, אבער קרבנות חובה פון א יחיד איז נישט דא. So קרבנות חובה פון א ציבור דהיינו אלע קרבנות ציבור זענען קרבנות חובה, איז די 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 תודה מיט די מוסף מיט די אלע זאכן די עבודה פון יום כיפור, דאס אלעס האט מען געברענגט אין גלגל, און די קרבנות פון א יחיד קענסטו ברענגען אדער אינדערהיים אדער אין די במה גדולה עולה שלמים. נזיר קענסטו נישט ברענגען בכלל, נישט נאר נזיר קענסטו נישט ברענגען, חטאת, די אלע זאכן קענסטו נישט ברענגען. רבי שמעון אומר, אף ציבור לא הקריבו אלא פסחים, וחובות שקבוע להם זמן. נישט יעדע קרבן קרבן חובה פון א ציבור קען מען ברענגען, נאר די קרבנות חובה אזוי ווי מוספין און תמידין וואס זענען קבוע להם זמן, נישט א פר העלם דבר און די מיני זאכן וואס דאס איז אויב עפעס א blip אין די סיסטעם. יאוואל, דאס איז לכאורה א מחלוקת, יא, לויט די פריערדיגע מאן דאמר, לויט ווער איז געווען די חכמים, איז קען די ציבור ברענגען any קרבן וואס ער וואלט געברענגט אין די אין די מדבר, און אין די מדבר קען ער ברענגען א פר העלם דבר של ציבור אויך, דא אין גלגל קען ער נישט ברענגען קיין פר העלם דבר של ציבור, קענסט נאר ברענגען תמידים תמידים ומוספים. וואס טוהן מיט צורות לויט דער וואס איך קען נישט ברענגען קיין קרבן חובה? קען נישט ברענגען קיין קרבן? יא. זיי אזוי ווי אלע אלע מחוסרי כיפורים, אלע מחוסרי כיפורים, זיי זענען stuck. יא יא, כ'פארשטיי. איז לאמיר גיין. יעצט לאמיר צוריק גיין אביסל דא פארשטיין וואס איז דא געשען. מאי טעמא דר' מאיר? ר' מאיר האט געזאגט אז אין א במת יחיד קען מען ברענגן by the way איין זאך, קיינער האלט נישט אז מ'קען ברענגן א חטאת און א אשם אין א במת יחיד, נישט דא אזא שיטה. נאר פון א נזיר, אפשר. יא דאס איז ר' מאיר. מאי טעמא דר' מאיר דאמר קרא לא תעשון כל אשר אנחנו עושים בו היום. אמר להם משה לישראל, משה רבינו האט געזאגט פאר די אידן כי עליתם לארץ כי עליתם לארץ, ווען עס גייט צו ישראל איז ישרות תקריבו, פארשטייט, איש כל הישר בעיניו. איז אזוי, ישרות, דאס מיינט דאס וואס איז ישר בעיניך, דאס וואס דו decide סט, דאס איז דיין אייגענע initiative, למשל, א קרבן וואס איז בא בנדר ונדבה, אזא קרבן אזוי ווי א עולה מיט א שלמים, דאס ישרות תקריבו. חובות לא תקריבו. מנחות און נזירות ישרות נינהו. ורבנן, אין מנחה, אין מנחה בבמה period, און נזירות חובות, און נזירות חובות נינהו. So דא דא א מחלוקת לכאורה, איך וואלט געזאגט גלייך אז מ'רעדט דא אפילו פון די חטאת. וואס זאגט רשי? מ'איז נישט מחלק דא. יא? יא, די גמרא גייט שוין מסביר, וועגן דעם זאגט עס רשי נישט. ווייל די גמרא גייט זאגן אין א האלבע second. ר' מאיר און די חכמים איז אזוי, כולי עלמא מודה אז ישרות תקריבו מיינט נדרים און נדבות. כולי עלמא מודה אז חובות לא תקריבו, דאס מיינט חטאות און אשמות. די שאלה איז, א נזיר איז אזוי, מנחה איז איין מחלוקת, צו יש מנחה בבמה אדער אין מנחה בבמה, question number one. און question number two איז, וואס איז די מעשה מיט א נזיר, אזוי ווי מ'האט פריער געזען. איז ר' מאיר זאגט א נזיר איז ישרות, ווייל איך האב אפגעמאכט צו זיין א נזיר, און ממילא אפילו מיין חטאת און אשם איז אויך א ישרות. און די חכמים זאגן סוף ניין, אז די חטאת און אשם איז א חטאת און אשם. און ממילא איז נישט בא בדאס. אמר שמואל מחלוקת בחטאת ואשם. אבער עולה ושלמים דברי הכל ישרות נינהו. וקרבן. זאגט שמואל. אז דאס דאס איז די מחלוקת, אז אפילו די חכמים זענען מודה אז די קרבן חובה פון א נזיר, די עולה מיט די שלמים, וואס איז א חובה פון די נזיר קען ער ברענגען, ווייל דאס בעצם איז דומה צו ישרות. די מחלוקת איז וואס איז מיט די חטאת פון אשה פון א נזיר. ר' מאיר זאגט אז ישרות איז לכאו' געמאכט צו זיין א נזיר. די חכמים זאגן ניין ס'איז א קרבן חובה איז א חטאת איז א חטאת. און ממילא איז עס א קרבן חובה מ'קען נישט מנדב זיין, און ממילא איז עס נישט נישט די דאס. אבער די עולה מיט די שלמים קען ברענגען. מוסיף רבה, שטייט חזה ושוק ותרמוז לחמי תודה. וואס דאס זענען מתנות כהונה וואס קומען פון שלומים'ס אדער פון א תודה וואס זיי זענען בעצם ישרות, און די הלכה איז נוהגין בבמה גדולה ואין נוהגין בבמה קטנה, דאס איז נאר נוהג אין די במה גדולה, עס איז נישט נוהג בבמה קטנה עשיסה, זאג מיר וויל הזרוע בשאלה, וואס דאס איז די די דאס איז די זרוע וואס די מתנות כהונה פון א שלמים פון א נזיר, שיירא, ס'שטייט נישט אין די ליסט. איז משמע איז אזוי, איז אי אמרת בשלמא בעולה ושלמים פליגי, הא מני רבנן. אז וואס? ס'איז פשט אזוי, די חזה ושוק און די תרומת לחמי תודה איז משמע אז די קרבנות זענען נוהג בבמה קטנה, נאר ס'איז נישט דא די מתנות כהונה. יא? יא? so ס'איז נוהג, די קרבנות קען מען ברענגן, נאר ס'איז נישט דא די מתנות כהונה. בבמה גדולה. אבער מ'רעדט דא בבמה קטנה. וואס? איין מינוט, איז וואס זאגט ער דא? איז אזוי, אי אמרת בשלמא בעולה ושלמים פליגי, הא מני רבנן, פארוואס? ווייל מ'רעדט דאך נישט דא פון די פון די פון די זרוע בשאלה. פארקערט, איז דאס גייט ווי די רבנן, וואס האלטן אז אפילו א שלמים איז נישט דא, שלמים פון א נזיר, וועגן דעם. פארוואס איז נישט דא? ווייל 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 ס'איז א קרבן חובה. פארוואס נישט? אונז ווען האבן אונז געמאכט די transition? יא, ניין, רשי לערנט אזוי ווי איך זאג. פשט איז אזוי, דא דא א ברייתא וואס די ברייתא זאגט אזוי, דו גייסט ברענגען דיין קרבן בבמה, קענסט ברענגען דיין קרבן, אבער זאלסט וויסן די מתנות כהונה, ס'איז דא פארשידענע מתנות כהונה וואס מ'קען ברענגען ביי ביי פארשידענע וואס וואס איז נוהג געוויסע קרבנות, דאס איז נישט נוהג אין דיין במה. און ער געבט דיך א ליסט, די חלות פון א תודה, און די זרוע, די חזה ושוק. יעצט, פארוואס רעדט ער נישט פון די זרוע בשאלה, ווייל דאס איז די מתנות כהונה פון די שלמים פון א נזיר, על כרחך, ווייל דאס קען מען נישט ברענגען בבמה קטנה, ממילא גיי איך דיך זאגן וועגן דעם. ווייל ס'איז בכלל נישט נוהג, די גאנצע זאך איז נישט נוהג, די קרבן איז נישט נוהג. א תודה איז נוהג אין א במה קטנה, נאר ס'איז נישט דא דארט די מתנות כהונה. א חזה ושוק, די שלמים איז נוהג בבמה קטנה, ס'איז נישט נוהג די מתנות כהונה. די זרוע בשאלה איז נישט נוהג בבמה קטנה, און ממילא דארף איך נישט זאגן, ס'איז נישט, ס'איז נישט קיין נושא בכלל. איז דאס זאגט ער, אי אמרת בשלמא, אי אמרת בח ם sorry, אי אמרת בשלמא בעולה ושלמים פליגי, הא מני רבנן, וועגן דעם רעד איך נישט פון א זרוע בשאלה, ווייל ס'איז טאקע נישט נוהג בבמה קטנה, ממילא איז נישט נוגע די גאנצע שאלה. אלא אי אמרת בחטאת ואשם פליגי הא מני, ווער איז דער מאן דאמר וואס האלט אז ס'איז נישט דא קיין אפילו עולה ושלמים אויך נישט בבמה קטנה, וועגן אפילו די רבנן לכאורה זאגן זאגסטו אז זענען מודה. אלא אי אמרת הכי, אמר שמואל מחלוקת בעולה ושלמים, אבער חטאת ואשם דברי הכל חובות נינהו ולא קרבה. אה, פארקערט ווי אונז האבן געלערנט אין אנהייב, אז אפילו ר' מאיר איז אויך מודה אז די חטאת ואשם איז א חטאת ואשם, און דאס איז נישט נוהג בבמה קטנה. די מחלוקת איז, וואס איז מיט די עולה און די שלמים? עולה און שלמים בדרך כלל זענען קרבנות וואס זענען ישרות, נאר דא איז עס א חובה. so, דאס איז די שאלה, וואס איז ווען דו הייסט מיך איך מוז טון עפעס וואס בעצם איך קען באשטיין צו טון anyway? דאס איז א גרויסע שאלה. ווערט עס יעצט עפעס איך בין forced צו טון? אדער בעצם האסטו נאך אלס די default כלי? יא, דו פארשטייסט וואס איך מיין צו זאגן? יא, וויאזוי ווערט א חוב? איז דאס די שאלה דא? אה, זייער גוט. איז, איין מינוט, נאך אפאר שורות, די ברודער וועט נערוועז ווערן, איז דא איינמאל א וואך, מ'דארף אים געבן רעספעקט, so אונז גיימיר דא stop ן.